Todo el tiempo, en cualquier parte, estamos con usted en Frecuencia Libre Internacional, BMX, vibrando en el espacio con todo el poder de la red, BMX. Si le está gustando el programa, háganoslo saber, suscribiéndose a este canal, comparte el programa con sus familiares y amigos, regálenos un me gusta Fogata Norteña y acompáñenos. Le aseguro que la vamos a pasar muy bien en compañía de los mejores intérpretes de la música norteña. ¿Pa' qué y por qué? Aquí están los rancheritos del Topo Chico, pero antes les enviamos un afectuoso cañonazo de saludos a todos ustedes que nos acompañan más allá de nuestras fronteras. BMX, una estrella más en el firmamento. ¿Pa' qué y por qué lo he de negar? Si por tu amor me muero. Lo sabe Dios que entre los dos no existe diferencia. Lo sé muy bien que tú serás BMX, la luz de mi existencia. ¿Pa' qué tratar? ¿Pa' qué y por qué fingir lo que no siento? Si nada más dentro de mí no hay más que un pensamiento. En el campo y la ciudad, Fogata Norteña lo acompaña. Que tú has de ser y que serás la imagen de mi sueño, que vivirás siempre en mi ser, mujer de mis ensueños. BMX, una estrella más en el firmamento. ¿Pa' qué tratar? ¿Pa' qué y por qué fingir lo que no siento? Si nada más dentro de mí. BMX, No hay más que un pensamiento, que tú has de ser y que serás la imagen de mi sueño. BMX, una estrella más en el firmamento. Que vivirás siempre en mi ser, mujer de mis ensueños. Que vivirás siempre en mi ser, mujer de mis ensueños. El sonido y la imagen se fusionan
a través de la plataforma de YouTube, surgiendo así en el aire Fogata Norteña. BMX. Gracias, de verdad, gracias por estar con nosotros a través de la magia de la tecnología en esta Fogata Norteña, sábado 13 de octubre de 2018. Gracias de verdad por estar con nosotros. Es ahora el turno para los cadetes de Linares, pero con esta canción quiero hacer llegar mi afecto y cariño a todas nuestras amigas y amigos de la ciudad de Los Cabos, allá en Baja California Sur. De igual manera para Campeche y Ciudad del Carmen. Lo prometido, cadetes de Linares para presentarnos el Regio Traficante. El sonido y la imagen se fusionan a través de la plataforma de YouTube, surgiendo así en el aire Fogata Norteña. Con rumbo hacia California se fue Rodolfo Cavazos y le dijo a su querida: me voy, pero pronto volveré por ti, vas a esperarme. BMX. Pero un día quiso el destino marcarle un nuevo sendero. Le atravesó en su camino otra mujer con dinero. Nos gustaría saber desde dónde nos acompaña. Comuníquese con nosotros. fogata.n_jorgearturo@gmail.com. Él entregó su cariño, su confianza por entero. Jamás pensó que su amada Bienvenido a California, mi amor. de gancho fuera a servir. En el campo y la ciudad, Fogata Norteña lo acompaña. Al lugar donde él llegaba, ella lo fue a recibir y los rinches lo rodearon. Ya no era posible huir. Nos gustaría saber desde dónde nos acompaña. Comuníquese con nosotros. fogata.n_jorgearturo@gmail.com. Si desea un saludo o algún tema de su preferencia, escríbanos a nuestra dirección de correo electrónico fogata.n_jorgearturo@gmail.com y con gusto tomaremos en cuenta sus peticiones musicales y de saludos.
Nos gustaría saber desde dónde nos acompaña. Comuníquese con nosotros. fogata.nmayúscula.jorgearturo@gmail.com. A la que lo Rodolfo denunció. Cavazos. ¡Ríndete! No tienes escapatoria. 5 muertos al instante, 3 rinches y una mujer, y también un ¡Maldita traficante. traidora! En el campo y la ciudad. Fogata Norteña lo acompaña. Nativo de Monterrey, adiós Sultana del Norte, ya no te volveré a ver. Nos gustaría saber desde dónde nos acompaña. Comuníquese con nosotros. fogata.nmayúscula.jorgearturo@gmail.com. Con gusto y placer continuamos. Nosotros somos Fogata Norteña, los meros meros de la música norteña. Prueba de ello, aquí están con ustedes, el rey del acordeón, Ramón Ayala y sus bravos del norte. Juramos amarnos, nos No hay interpretan. palabras para decirte. Es tan duro para mí. Te tengo que dejar. Pero por favor, no me busques. En el campo y la ciudad, Fogata Norteña lo acompaña. Juramos amarnos toda la vida, pero aquí Si desea un saludo o algún tema de su preferencia, escríbanos a nuestra dirección de correo electrónico fogata.nmayúscula.jorgearturo@gmail.com y con gusto tomaremos en cuenta sus peticiones musicales y de saludos. me encuentro solo en el mundo. El día que te fuiste, me destruiste. Solo queda En el campo y la ciudad,
Fogata Norteña lo acompaña. Una carta diciéndome adiós. No he podido arrancarte de mi alma, aunque escrito está en la carta. En el campo y la ciudad, Fogata Norteña lo acompaña. Que ya no me amas, tengo la esperanza que regreses o que encuentre BMX, una estrella más en el firmamento. una carta pidiendo perdón. BMX. No he podido arrancarte de mi alma, aunque escrito está en la carta que ya no me amas. BMX, una estrella más en el firmamento. Tengo la esperanza que regreses o que encuentre una carta pidiendo perdón. Todo el tiempo, en cualquier parte, estamos con usted en Frecuencia Libre Internacional BMX, vibrando en el espacio con todo el poder de la red.